bukan salju tebal yang jatuh tiap musim dingin. Shirakawa Go tampak seperti negeri dongeng ketika malam bersalju tiba. Lampu-lampu rumah berpendar hangat di balik dinginnya salju. Desa ini adalah cermin kehidupan sederhana Jepang masa lalu, di mana tradisi dan arsitektur menyatu dengan alam. Giethoorn, Belanda. Bayangkan sebuah desa tanpa jalan raya. Di Giethoorn, Belanda, penduduk dan tamu bepergian menggunakan perahu kecil di kanal-kanal yang membelah rumah-rumah beratap jerami. Jembatan kayu melengkung di atas air, bunga-bunga berwarna cerah bermekaran di tepi halaman. Suasananya begitu damai, seolah dunia modern tak pernah menyentuh desa ini. Giethoorn disebut Venezia dari utara, tapi bagi banyak orang, ia lebih dari itu, sebuah pengingat akan harmoni antara manusia dan air. Manarola, Italia. Salah satu permata Cinque Terre di Italia, Manarola berdiri di tebing batu yang menjorok ke Laut Liguria. Rumah-rumah warna-warni bertumpuk seolah berpegangan satu sama lain agar tak jatuh ke laut. Jalanan kecil dipenuhi aroma anggur lokal karena kebun anggur telah menjadi bagian hidup desa ini selama berabad-abad. Dari kejauhan, Manarola terlihat seperti lukisan yang terlalu indah untuk nyata. Uçhisar, Kapadokia, Turki. Di tanah batu vulkanik Kapadokia, desa Uçhisar berdiri di sekitar benteng alami Gaksasa yang dipahat dari batu. Rumah-rumah gua, lorong-lorong sempit dan terowongan bawah tanah menyimpan jejak kehidupan ribuan tahun. Saat balon udara panas terbang di pagi hari, desa ini terlihat seperti negeri lain, tempat fantasi dan sejarah berjalan beriringan. Sekitar 5 km dari Uçhisar, ada Goreme yang jauh lebih tenang, sepi, dengan suasana desa tradisional. Di lembah Kapadokia, Goreme tampak seperti kota lain di planet asing. Rumah-rumah gua dan gereja kuno dipahat dari batu vulkanik, menciptakan lanskap yang luar biasa. Saat fajar, puluhan balon udara naik bersamaan, menari di atas lembah yang dipenuhi cerobong peri. Goreme adalah tempat di mana sejarah Bizantium, arsitektur alami, dan keindahan langit berpadu. Pagi hari di sini bukan sekedar permulaan hari, tapi sebuah pertunjukan langit yang sulit dilupakan. Český Krumlov, Ceko. Dikelilingi sungai Vltava yang berliku, Český Krumlov adalah desa bergaya Renaissance yang tampak beku dalam waktu. Kastil megah berdiri di puncak bukit dengan menara berwarna pastel yang seakan memanggil pelancong dari jauh. Jalan berbatu berliku membawa kita ke kafe klasik, galeri seni, dan rumah-rumah pedagang kuno. Saat malam, cahaya lilin dari jendela rumah membuat kota ini seperti mimpi yang terjaga. Bled, Slovenia. Danau Bled adalah sebuah cermin biru yang dikelilingi pegunungan Alpen Julian. Di tengah danau berdiri sebuah pulau kecil dengan gereja putih yang menawan. Dari tepiannya, kastil kuno Bled Castle berdiri di atas tebing curam, seolah menjaga ketenangan danau. Desa Bled hidup dengan legenda. Konon siapapun yang membunyikan lonceng gereja di pulau akan mendapat doa yang terkabul. Dengan kabut pagi dan suara burung di udara, Bled adalah perpaduan antara keajaiban alam dan spiritualitas. Chua Phan, Vietnam. Di Teluk Halong, desa apung Chua Phan berdiri di atas air hijau zamrud. Rumah-rumah terapung diikat pada rakit kayu dengan perahu kecil sebagai sarana transportasi. Gunung Kars menjulang di sekitarnya, menciptakan benteng alami yang melindungi desa itu. Kehidupan di sini berpadu erat dengan laut, nelayan, pasar terapung, dan anak-anak yang belajar mendayung sejak kecil. Chua Phan adalah harmoni antara manusia dan laut,
sebuah pemukiman yang hidup di jantung warisan alam dunia. Selain Chua Phian, Teluk Ha Long juga dipenuhi desa-desa terapung lain yang sama menakjubkan. Ha Long Floating Villages, Vietnam. Rumah-rumah berwarna cerah, berdiri di atas rakit kayu, terikat agar tak hanyut. Desa terapung Ha Long adalah bukti bahwa manusia bisa hidup selaras dengan alam paling liar sekalipun. Wengen, Swiss. Di kaki pegunungan Bernese Oberland, berdiri desa Wengen yang tak tersentuh mobil. Hanya bisa dicapai dengan kereta gunung. Desa ini seperti surga tersembunyi. Rumah kayu berhiaskan bunga, padang rumput hijau, dan latar belakang puncak Jungfrau yang megah, menjadikan Wengen tempat di mana alam dan manusia berdampingan harmonis. Saat musim dingin, desa berubah menjadi negeri ski putih berkilau. Di musim panas, hamparan bunga liar melukis lereng. Hobbiton, Selandia Baru. Di pedalaman mata-mata, terbentang desa yang lahir dari imajinasi, tapi kini nyata. Hobbiton. Rumah-rumah kecil bulat dengan pintu warna-warni tertanam di bukit hijau, menciptakan suasana seolah kita masuk ke dunia The Lord of the Rings. Jalan setapak berkelok di antara kebun bunga, kincir angin mini, dan pub Green Dragon yang legendaris. Hobbiton bukan sekedar desa wisata, melainkan jendela ke dunia fantasi yang diciptakan dengan begitu nyata. Usguli, Georgia. Di jantung Kaukasus, berdiri Usguli yang salah satu desa tertinggi di Eropa. Menara-menara batu kuno menjulang di antara rumah-rumah tradisional, menciptakan siluet khas yang sudah ada sejak abad pertengahan. Gunung Sahara yang bersalju menjadi penjaga abadi desa ini. Jalan ke Usguli sulit ditempuh, tapi justru di sanalah keindahannya, sebuah desa yang masih mempertahankan kehidupan lama, jauh dari arus modernisasi. Motovun, Kroasia. Di atas bukit Istria, Kroasia, berdiri desa Motovun yang dikelilingi kebun anggur dan hutan trafel. Jalan berbatu menanjak membawa kita ke Piazza Tua dengan pemandangan luas ke lembah hijau. Motovun dipenuhi aura mistis dengan cerita rakyat tentang raksasa yang konon membangun desa ini. Kini, Motovun terkenal sebagai pusat festival film dan surganya pencari travel. Desa ini adalah pertemuan sejarah, seni, dan rasa. Pingan, Tiongkok. Di Guangxi, desa Pingan berdiri di tengah terasering padi longgi yang berliku-liku bagai naga tidur. Rumah-rumah kayu bertingkat dengan atap hitam tradisional menyatu dengan kontur bukit. Setiap musim menghadirkan keindahan berbeda, hijau muda saat tanam, emas saat panen, hingga putih saat kabut turun. Kehidupan di Pingan adalah puisi pertanian kuno yang masih terjaga, di mana manusia, tanah, dan waktu berpadu dalam keselarasan. Simiane-la-Rotonde, Prancis. Di wilayah Provence, desa ini berdiri di puncak bukit, dikelilingi ladang lavender ungu yang bergelombang sejauh mata memandang. Aroma bunga memenuhi udara, sementara rumah-rumah batu berwarna hangat menempel di lereng. Menara bundar abad pertengahan, La Rotonde, menjadi saksi bisu sejarah panjang desa ini. Simiane-la Rotonde bukan hanya indah, tapi juga sebuah simfoni wangi, warna, dan cahaya khas selatan Prancis. Masuleh, Iran. Desa Masuleh unik karena rumah-rumahnya dibangun di lereng curam pegunungan, dengan atap satu rumah menjadi halaman rumah lainnya. Jalan-jalan sempit dan tangga alami membuat desa ini hanya bisa dijelajahi dengan berjalan kaki. Dikelilingi kabut dan hutan hijau, Masuleh tampak seolah melayang di awan. Tradisi Persia berpadu dengan keindahan alam pegunungan, membuatnya menjadi salah satu pemukiman paling menakjubkan di dunia. Gasa Dalar,
Kepulauan Faroe. Di sebuah pulau terpencil di Samudra Atlantik Utara, Desa Gasa-Dalar berdiri dengan hanya segelintir rumah berwarna hijau dan merah. Dikelilingi gunung curam, desa ini dulu begitu terisolasi hingga hanya bisa dicapai dengan berjalan kaki melewati jalur pegunungan. Di teki desa, air terjun Mula Fosur jatuh langsung ke Laut Biru Pekat, menciptakan pemandangan dramatis yang tak tertandingi. Gasa-Dalar adalah perpaduan antara kesunyian dan kekuatan alam. Positano, Italia. Di pantai Amalfi, Positano menjuntai dari tebing ke arah laut. Rumah-rumah pastel bertumpuk seolah menempel di lereng curam. Jalan-jalan penuh butik kecil, kafe terbuka, dan aroma lemon segar dari kebun di sekitarnya. Dari laut, desa ini tampak seperti lukisan impresionis. Warna-warna hangat berpadu dengan biru laut Mediterania. Positano adalah desa yang hidup dari cahaya, warna, dan romansa. Zermatt, Swiss. Di kaki Matterhorn, gunung paling ikonik di Swiss, berdiri desa Zermatt yang bebas dari kendaraan bermotor. Jalan-jalan dipenuhi chalet kayu klasik dengan balkon penuh bunga, restoran hangat dan kereta listrik kecil. Saat matahari terbenam, puncak Matterhorn berubah merah keemasan, menciptakan pemandangan yang membuat siapapun terdiam. Zermatt adalah desa pegunungan yang hidup dari alam, tapi tetap menjaga ketenangan. Zhejiang Qianhu Miao, Tiongkok. Di Provinsi Guizhou berdiri desa terbesar suku Miao, Zhejiang Qianhu Miao. Ribuan rumah kayu bertingkat tersebar di lembah hijau dikelilingi teras sering padi. Budaya Miao masih terjaga. Pakaian tradisional perak, festival nyanyian, dan tarian api. Saat malam, cahaya lampu dari rumah-rumah kayu menyala berderet di lereng bukit, seperti bintang jatuh yang menetap di bumi. Deia, Spanyol. Masih di Mallorca, desa Deia berdiri di tebing menghadap Laut Mediterania. Rumah batu berwarna hangat dipenuhi pohon zaitun, jalan-jalan kecil dipenuhi seniman dan penyajak. Deia sejak lama dikenal sebagai desa bohemian, tempat para seniman mencari inspirasi. Laut biru, langit terbuka, dan bukit hijau menjadikan Deia sebuah panggung alami untuk karya seni kehidupan. St. Moritz, Swiss. Meski dikenal sebagai resort ski kelas dunia, St. Moritz tetap memiliki jiwa desa Alpen yang memesona. Danau es yang membeku, chalet kayu dengan balkon penuh bunga, dan udara segar pegunungan menjadikannya magnet bagi pencari ketenangan dan kemewahan. Cahaya matahari di St. Moritz disebut paling jernih di Eropa, membuat lanskapnya tampak berkilau. Desa ini adalah pertemuan antara keindahan alam dan elegansi manusia. Halim, Korea Selatan, Jeju. Di Pulau Vulkanik Jeju, Korea Selatan, Desa Halim berdiri di antara ladang batu lava hitam dan kebun jeruk yang harum. Desa ini terkenal dengan Gua Lava Halim Park dan pantai berpasir putih di dekatnya. Kehidupan penduduk masih lekat dengan laut dan tanah vulkanik, menciptakan harmoni khas pulau. Gokayama, Jepang. Di pegunungan Toyama, berdiri desa Gokayama yang mirip dengan Shirakawago, dengan rumah Gashozukuri beratap jerami curam. Musim dingin menutupi desa ini dengan salju tebal, membuat rumah-rumah tampak seperti lilin kecil yang menyala di malam beku. Desa ini tenang, jauh lebih terpencil, sehingga nuansa tradisionalnya lebih terjaga.
Gokayama adalah puisi musim dingin Jepang, penuh kesunyian dan kehangatan manusia.